La famosa actriz de Method Demir se convirtió en uno de los nombres más esperados por sus fans en muchos países del mundo tras la serie Arlie Bird. La actriz, de la que se habló con las series de televisión Straubé Kusu y No 309, debe su popularidad mundial a la serie Arlie Bird. Después de su actuación dramática en la serie Naciste en tu destino, la actriz, que apareció frente a la audiencia en Netflix con la película Love Tactics volvió a obtener un éxito significativo. La apreciación de Love Tactics, especialmente en el extranjero, fue uno de los avances más importantes para la carrera de Demet Özdemir, la actriz que tomó su lugar en la plataforma Disney Plus con la serie de televisión Entre el Mundo y Yo, se convirtió en uno de los nombres famosos que hizo un trato especial. Trabajar para una marca como Disney es una gran fuente de orgullo y buen dinero para todos los jugadores, pero también tiene una desventaja. De Meto de Mir. Quien solo puede trabajar para Disney Plus en digital, no pudo lograr el gran salto que logró en Netflix con Love Tactics con la serie Disney Plus. La actriz, que aceptó la oferta de la serie de televisión My Name Is Farah, en realidad no tiene muchas opciones. Porque el acuerdo con Disney Plus incluye únicamente poder participar en series de televisión. Esto significa que Demet Mir extraña proyectos que pueden tener un gran impacto en su carrera. My Name Is Farah es una serie muy esperada, pero ¿qué haría Demet Mir si no hubiera aceptado la oferta? El actor no solo se limitó a su firma durante su etapa más productiva, sino que tampoco podrá recibir ofertas de muchos proyectos en televisión y no podrá realizarse en una plataforma poderosa como Netflix tras la película Low Tactics 2. Demet de Mir en realidad se limitó durante el periodo en que continuó su acuerdo especial con Disney Plus, es decir, cuando era más popular.